Coqueluche, comprendre, prévenir et traiter cette maladie. La coqueluche, également connue sous le nom de toux coquelucheuse, est une maladie respiratoire très contagieuse. Elle peut être particulièrement dangereuse pour les nourrissons et les jeunes enfants. Dans cette vidéo, nous allons explorer ce qu'est la coqueluche, ses symptômes, ses modes de transmission, ainsi que les méthodes de prévention et de traitement. Qu'est-ce que la coqueluche? La coqueluche est causée par la bactérie. Cette infection attaque les voies respiratoires et provoque une toux violente et incontrôlable, souvent suivie d'une inspiration sifflante caractéristique. Selon l'Organisation mondiale de la santé, la coqueluche est une cause majeure de maladies et de décès chez les jeunes enfants dans le monde entier. Symptômes de la coqueluche. Les symptômes de la coqueluche apparaissent généralement en 3 phases. Phase catarrhale. Cette première phase ressemble à un simple rhume et dure 1 à 2 semaines. Les symptômes incluent écoulement nasal, fièvre légère et toux occasionnelle. Phase paroxystique. La toux devient plus fréquente et violente. Les symptômes incluent accès de toux sévère. Ces accès peuvent durer plusieurs minutes et se produisent souvent la nuit. Inspiration sifflante. Un son aigu lors de l'inspiration après un accès de toux. Vomissement. Les accès de toux peuvent provoquer des vomissements. Épuisement. Les épisodes de toux épuisants peuvent laisser la personne exténuée. Phase de convalescence. Cette dernière phase peut durer de plusieurs semaines à plusieurs mois, avec une diminution progressive de la toux. Transmission de la coqueluche. La coqueluche se propage principalement par les gouttelettes respiratoires émises lorsqu'une personne infectée tousse ou éternue. La maladie est très contagieuse, surtout pendant la phase catarrhale, avant que la toux caractéristique ne se développe. Prévention de la coqueluche. Vaccination. La vaccination est la méthode de prévention la plus efficace contre la coqueluche. Le vaccin DTCA, ou diphtérie tétanos coqueluche acellulaire, est administré en plusieurs doses aux nourrissons et aux jeunes enfants. Des rappels sont également recommandés pour les adolescents et les adultes afin de maintenir l'immunité. Protection des nourrissons. Les nourrissons de moins de 6 mois sont particulièrement vulnérables car ils n'ont pas encore reçu toutes les doses du vaccin. Il est crucial que les personnes en contact étroit avec les nourrissons soient vaccinées pour créer une immunité collective et réduire le risque de transmission. Hygiène et isolement. Des mesures d'hygiène, telles que le lavage fréquent des mains et l'isolement des personnes infectées, peuvent aider à prévenir la propagation de la coqueluche. Traitement de la coqueluche. Le traitement de la coqueluche comprend généralement des antibiotiques pour éliminer la bactérie et réduire la période de contagion. Voici quelques mesures de traitement et de prise en charge. Antibiotiques. Les antibiotiques, comme l'érythromycine, l'azithromycine ou la clarithromycine, sont prescrits pour traiter la coqueluche. Ils sont plus efficaces lorsqu'ils sont administrés tôt dans la phase catarrhale, avant que les symptômes graves ne se développent. Prise en charge à domicile. Hydratation. Boire beaucoup de liquide pour rester hydraté. Repos. Se reposer suffisamment pour aider le corps à récupérer. Alimentation. Manger de petites quantités de nourriture souvent pour éviter les vomissements dus aux accès de toux. Soins hospitaliers. Dans les cas graves, surtout chez les nourrissons, une hospitalisation peut être nécessaire pour surveiller et traiter les complications. Cela peut inclure oxygénothérapie, pour aider à respirer. Aspiration des sécrétions.
pour dégager les voies respiratoires. Complications possibles. La coqueluche peut entraîner des complications graves, notamment chez les jeunes enfants et les nourrissons. Parmi les complications les plus courantes figurent pneumonie, infection pulmonaire secondaire fréquente, convulsions, dues à une hypoxie ou manque d'oxygène, détresse respiratoire. Les quintes de toux peuvent provoquer des difficultés respiratoires sévères. Conclusion. La coqueluche est une maladie grave qui nécessite une attention particulière en termes de prévention et de traitement. La vaccination reste la meilleure défense contre cette infection. Si vous ou votre enfant présentez des symptômes de coqueluche, consultez immédiatement un professionnel de santé pour un diagnostic et un traitement approprié. Pour plus d'informations sur la prévention des maladies et d'autres conseils de santé, consultez nos vidéos sur notre chaîne YouTube. Restez informés, restez protégés.